Okay. Guys, kita nyo guys oh. Grabe yung tambakol guys. Tambakol. Grabe guys oh, galaban-laban talaga guys. Grabe yung lupit talaga ito. Mamaw guys. Ganso, ganso. Ready mo na yung ganso. Grabe guys oh, grabe. Mga ilang kilo kaya ito. Kita na, kita na. Pating man yata yan. Pating. Gantoy mo na. Gantoy mo na. Yun na guys, malapit na guys. Lumalaban guys oh. Boom, patay, pating. Gansuin daw, sabi na idol oh. Tayo na. Tayo na ta. Pagi man yan idol. Alam ko pating. Grabe guys oh. Pagi guys. Hindi namin alam kung anong pagi ito. Yung buntot niya, idol. Tagay mo yung buntot niya. Lapya sa mo. Yan idol. Yan idol oh. Yun oh, grabe oh. Grabe si ka-fishing oh. Grabe guys, fish on. Malupit. Hindi ko guys kinaya guys, si Uncle Badoy ko na yung pinahila. Masyadong malaki. Na guys. Angat mo raw idol. Puro na mo na yan diretso.